Wow, lihat teman-teman, ada banyak mainan yang tertimbun pasir. Ayo kita bersihkan teman-teman. Kira-kira ini mainan apa ya? Wah, ini bus Transjakarta. Warna biru. Keren ya. Kita kumpulin di sini teman-teman. Wow, ada mobil Jeep polisi patwal warna merah. Keren ya. Wah, ini mobil beko. Beko ekskavator buat ngeruk tanah teman-teman. Mantul ya. Wow, ada motor cross. Buat olahraga ekstrim teman-teman. Keren ya. Wah, ada pesawat terbang. Mantul. Wah, ada mobil balap. Mobil balap Lightning McQueen. Wuhuu. Mantul ya. Wow, warna kuning. Ini mobil truk teman-teman. Mobil truk pengangkut pasir. Wah, keren ya. Wah, ini ada speedboat. Buat olahraga di pantai teman-teman. Keren. Wow, ini mobil militer, tank baja. Buat latihan perang teman-teman. Mantul ya. Wow, ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Ada yang kebakaran disemprot pakai mobil ini ya teman-teman. Wah, keren. Wow, ada mobil dump truck. Warna hijau buat ngangkut pasir teman-teman. Keren ya. Wah, ini kereta cepat.
warna merah, warna hijau. Keren. Wow, ini bus basuri teman-teman. Bus telolet. Yeay, mantul. Wah, ada truk molen. Keren. Wow, warnanya menarik sekali teman-teman. Rodanya besar-besar. Ini mobil Jeep off-road. Keren sekali ya teman-teman. Wah, ada mobil truk pasir, bulldozer, forklift, beko ekskavator. Mantul ya. Wow, besar sekali teman-teman. Ini mobil dump truck. Buat ngangkut pasir. Keren ya. Oke teman-teman, mainannya sudah dibersihkan. Jangan lupa like, share, dan subscribe. Dadah.